Si tu rodilla está inflamada o rígida, no necesitas dejar de moverte, necesitas moverte mejor. Primero, deslizamiento de talón. Acuéstate boca arriba y desliza el talón hacia el glúteo, lentamente. No fuerces el rango, solo movilidad suave para lubricar la articulación de 10 a 15 repeticiones controladas. Segundo ejercicio, activación de cuádriceps. Pierna extendida, aprieta el muslo contra el piso, mantén 5 segundos y relaja. Esto despierta el músculo que protege tu rodilla. Y tercer ejercicio, curl femoral boca abajo. Flexiona la rodilla sin dolor, movimiento corto y controlado. Activar isquiotibiales reduce carga anterior en la rodilla. La inflamación no siempre es reposo total, es estímulo inteligente. Guárdalo y hazlo hoy.